الله مصطفى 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده قال الإمام بن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم min alamati mautil qalbi adamul huzni ala ma fataka min al muwafaqat wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min wujudis zallat di antara tanda-tanda hati itu mati tidak merasa bersedih bila terlepas daripadanya perbuatan ketaatan dan tiada rasa menyesal ketika kamu tergelincir kepada dosa. Jadi hati disifatkan uh, di dalam Al-Quran juga dengan pelbagai macam sifat. Ada kalanya hati disifatkan dengan buta. Ada kalanya hati disifatkan dengan sakit. Ada kalanya hati disifatkan dengan keras. Ada kalanya hati disifatkan dengan selamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an innaha la ta'mal ta absar walakin ta'mal ta qulubul lati fi sudur ia bukan menunjukkan buta mata tetapi buta hati di dalam dada maka disifatkan hati di sini buta Allah mensifatkan dalam Al-Qur'an hati ini keras thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashad quswa terdapat dalam hati mereka itu keras sehingga kerasnya lebih keras daripada batu. Sifat yang kedua. Kadang disifatkan di dalam Al-Qur'an hati ini mati. Innaka la tus fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a aidan mudbirin. Kamu tak akan memperdengarkan wahai Rasulullah Muhammad seseorang yang mati, hatinya mati. Tak mungkin lagi menerima kebenaran. Uh, di dalam Al-Quran juga disifatkan hati ini berpenyakit. Fi qulubihim maradhan faza maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ada penyakit, maka Allah tambahkan lagi sakit pada hatinya. Bukan sakit hati karena orang maki, tapi sakit hati maksudnya adalah di dalam hatinya itu ada keraguan-keraguan, tidak sempurna keyakinannya, di dalam Quran juga Allah mensifatkan hati ini hati dengan selamat. Ya malah yang faumalun walabanun ilhaman atau Allah habiqal bin salim. Di hari tiada bermanfaat harta dan anak-anak kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Kalbun salim. Dan dengan demikian setiap kalimat yang digunakan oleh Allah dalam Quran mensifatkan hati buta ada maksudnya, mati ada maksudnya, sakit ada maksudnya. Tapi implikasi daripada hati buta, hati sakit, hati keras, implikasinya kepada perbuatan. Sehingga dengan perbuatan seseorang dapat dilihat hatinya macam mana. Baik atau tidak, sakit atau tidak. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, Ala inna fil jasad mudghah idza saluhat saluhal jasad kulluh wa idza fasadat fasadal jasad kulluh ala wahyal qalbu. Dalam tubuh badan ini ada seketul daging. Kalau baik seketul daging ini baiklah perbuatan. Kalau rosak seketul daging ini rosaklah perbuatan. Seketul daging itu dimaksudkan adalah hati. Jadi seseorang bila ingin memperbetulkan perbuatan luarannya, perbetulkan hatinya terlebih dahulu karena kuncinya di situ, sentralnya di situ. Barulah perbuatan tubuh badan akan menjadi baik dan betul bila hatinya betul. Dalam kata-kata ini katanya, di antara tanda-tanda hati itu mati tidak merasa sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Yani bila terlepas peluang berbuat baik bagi dia same, sama saja. Dia solat jama'ah, tak solat jama'ah, okey je. Dia buat ibadah, tak buat ibadah, sama saja. Tak tergerak hatinya, Allah kenapa aku tak buat macam dia buat baik ni. Kenapa terlepas peluang kepada aku untuk sholat -sholat berjama'ah. Rasa bersedih. Karena terlepas peluang berbuat kebaikan, itu tanda hidupnya hati. Orang yang tidak merasa bersedih karena terlepas peluang untuk berbuat kebaikan yang dibuka untuknya, ah, hatinya di sini disifatkan dengan hati yang mati. Karena tidak terpanggil, tidak merasa apa tergores bila terlepas peluang untuk melakukan kebaikan. Oleh dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ada seorang sahabat Nabi bernama Zaid. Namanya Zaidun Al-Khail. Khail itu kuda. Jumpa dengan baginda Rasulullah dan mengatakan, Ya Rasulullah, saya ini datang daripada perjalanan yang sembilan hari ditempuh, saya tempuh tujuh hari. Ya, ini laju. Time rehat saya dikurangkan. Saya kejar masa untuk jumpa dengan engkau. Hanya ingin bertanya satu soalan. Apa soalan itu? Kal ma'alamatullahi fi man yurid wa ma'alamatullahi fi man la yurid. Apa tanda Allah itu sayang kepada hamba dan apa tanda Allah itu tidak sayang kepada hamba? Kata baginda Rasulullah, keadaanmu sekarang macam mana dengan soalan itu? Katanya, "Ya Rasulullah, saya ini suka kepada kebaikan, suka kepada orang yang baik, senang berbuat kebaikan, dan saya susah hati kalau terlepas peluang untuk berbuat kebaikan." Maka kata Nabi, "Cukup itu tanda orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya di sini merasa susah hati kalau terlepas peluang berbuat kebaikan. Teringin bangun malam, telajak juga ya Allah. Rasa kesal itu ada nilainya, rasa susah hati itu ada nilainya. Saya mudah. Ada yang pertama. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada menyebutkan ada sahabat Nabi beberapa kelompok sahabat Nabi yang miskin. Masa diseru seruan jihad, mereka ikut bersama dengan baginda datang dengan kepada baginda Rasulullah. Dia mengatakan ya Rasulullah, saya ini nak ikut jihad tapi tak ada bekal. Tak ada makanan, tak ada transport, tak ada senjata. Bekalkan kepada saya untuk saya ikut bersama dengan engkau. Kata Nabi, saya tak ada apa kelebihan bekal yang boleh saya beri kepada kamu. Dengan demikian, dia tak cukup syarat untuk ikut berjihad. Karena tak memenuhi, tak ada bekal yang cukup. Maka mereka kembali ke rumahnya dalam keadaan bersedih dan menangis. Menangisnya mereka susah hati terlepas peluang untuk keluar bersama dengan Rasulullah. Oleh sebab itu diceritakan dalam Quran Disebut direkod oleh Allah dalam Quran, ingin memberitahukan betapa besarnya nilai hati seseorang kalau terlepas berbuat kebaikan, merasa susah hati. Ada yang pertama, yang kedua di antara hati itu keras atau hati itu mati, kalau seorang itu tidak menyesal uh, selepas melakukan perbuatan dosa. Seseorang berbuat dosa ini berpeluang besar untuk mendapatkan perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada pendosa. Seseorang yang tergelincir berbuat dosa berpeluang untuk mendapatkan kasih sayangnya Allah di saat dirinya menyesal ketika berbuat dosa. Penyesalan yang ada di dalam hati karena melakukan perbuatan dosa berpeluang untuk mendapatkan inayah perhatian daripada Allah dan juga ingin diberi rahmat oleh Allah dan juga dihidupkan hatinya oleh Allah kalau ada rasa menyesal Sehingga dalam hadis qudsi Allah berfirman ana indal mungkasirati qulubuhum min ajli saya ini rapat dengan orang yang hatinya menyesal karena perbuatan dosa yang ia lakukan aku rapat dengan dia. Jadi yani tidak hanya orang taat saja didekati oleh Allah, tapi orang menyesal karena perbuatan dosanya itu pun juga didekati oleh Allah Subhanahu wa taala karena tentunya menyesal ke atas perbuatan dosa karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena dalam uh, memantau sifat-sifat hati antara hati yang baik dan yang tidak dilihat daripada sikapnya kepada kebaikan dan juga kepada kemaksiatan. Sebahagian daripada mereka orang-orang yang berbuat dosa tak merasa menyesal, easy sama aja bagi dia. Bahkan tak malu menceritakan dosa. Ada tanda hatinya mati. Sudahlah tidak menyesal. Bangga dengan perbuatan dosa, di share dia punya perbuatan dosa uh, dekat Facebook cerita ada kalb menyin hatinya mati macam mana dia berdosa kepada Allah dia bangga macam mana berdosa kepada Allah di share dengan orang lain wa idab tulitum fastatiru. kalau kamu tergelincir kepada dosa yang kamu tak dapat nak elakkan sembunyikan itu dosa yakni sembunyikan maksudnya jangan cerita pada orang jangan dedahkan pada orang dan rasa bangga pada dosa boleh jadi lebih berbahaya daripada dosa itu sendiri karena rasa bangga itu macam dia cabar Allah Subhanahu wa taala dengan dosa yang ia lakukan sepertimana rasa menyesal ke atas perbuatan dosa ianya adalah lebih berharga daripada dosa itu sendiri Faizom, wakar kun nadam ala ma aladhu min wujudi naam. Tanda matinya hati itu tak serasa sedih ketika terlepas peluang berbuat kebaikan, dan tandanya juga ada tidak menyesal uh, uh, ketika tergelincir melakukan uh, dosa.